Sinn zimmlech vill Höhlen hei, he? Ah ja. Oh nee, da ass mäi Schwäin mer fortgelaf. Dat ass nëmme wéinst dir. Pardon, Charel. Wou ass dat da erëm verschwonn? Oh hei dohannen steet op eisem Drot huet den dohinner komm. D'Schwäin klammen sou gär op den Drot, he? Jo, dat zertrampelt elo nach eis ganz Dingensplantage. Also éierlech, kann jo net sinn. Dat ass schéi Weizenplantage. Wéi gesot, iwwerdreiwe mer net mat der Gréisst, dat do misst schonn duergoen. Jo, jo, kloer. Mee ech weess net, wéi vill mer der kënnen ziichten, dass mer eng gutt Reserv hunn. Dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass gutt, dat do geet duer. Do eis kommen scho bal zweemol. Nee, well soss herno sprangen se erëm openeen an da flüchten se. Ech haassen dat. Dat kënnen se guer net. Dach. Nee. Dach, dat ass mäi Gefill komm. Ja. Do baus du en Drot, eng Dier dran. Oh, ech man emol einfach zou, du spréngs einfach vun uewe mat de Schwäin an d'Gehege. Ja, ech man mol nach e puer. Brauchs de nach Drot oder? Nee, Dier. Dieren. Gëtt dat hei emol ganz bëssen erleucht. Vun eise schéine Fakelen. Déi awer net schlecht ausgesi fannen ech. Sou, nun hunn ech mech selwer agespaart, dat war och ganz intelligent. Gutt Bild. Sou. Oh, den. Den. Du hues gesot, et wären nach Schwäin do. Hat schon. Jo. Komm. Ja, ech mengen, et ass elo e bëssen. An elo leeft et dir no. Ja, sorry. Hëlt, hëls du den oder soll ech den? Hol du. Okay. Put, put, put. Ah ja, mir kënnen eng Kéier, wa mer genuch Hénger hunn, eng Hühnerfarm bauen, déi um Waasser. Um Waasser? Hä? Ma dat ass uewen, uewe schwammen d'Hénger dauernd am Waasser an dann loossen se Eeër eroffalen an d'Eeër ginn automatesch duerch e Waasserfloss no vir gedriwwen. Ah. So. Hues du mäin Block erëm futti? Alles gutt. Okay, ech baue mol eng Dier. Mir kënnen jo vläicht och eng Verbindung hei zum Haus bauen, dat ass guer net esou wäit. Ja. Kéint een och iergendwéi mat enger Trapdoor eppes, esou Gank maachen, deen ee verbënnt dann. Musse mer einfach mol déi Höhl do zoubauen, déi ass net esou. Hei has de iergendwou fonnt. Sou, ech hu mech eng Dier dra gebaut. Oh, hei ass nach een. Sinn der hei nach? Keng Ahnung. Kann ech der scho sou soen. Ech misst vläicht och nach e puer Fackeln man. An ech springen Holz. Ah, dat ass schon Holz. Ah, ech bréngen der einfach mol nach eent mat. Dat geet jo endlech schon duer, zwee. Ja, voilà, déi kommen wahrscheinlech bei Oh, hei ass nach een komm. Einfach hei duerch de Bësch. Bréng se mer mat. Ah, wann ech hei net grad vun zwee Zombie géif ugegraff ginn. Blöd Zombien. Sou eppes Onnëtzes. Hei de Skelett-Dingens leeft mer och no. Ah, nee. Ah. Hues du Hëllef bekomm? Ja, well si bréngt d'Schwäin grad ëm. Flücht vläicht séier. Uh, do ass e Creeper. Dat wier elo net ganz An en Zombie! Do ass en Zombie an eiser Plantage. Oh, hei sinn iergendwéi elo mega vill. Ah! Hei ass alles voll. Ja, eben. Oh, merk, do ass e Creeper. Dee kënnt op mech duer. Ech hu bal keng Pfeiler méi. Stierf. Ja, ech krut en. Ah, do bass du. Ah! Uh. Bei mir ass grad een explodéiert an et ass gutt Schwéngefleesch ginn. An du hues eng Eiserüstung. Do ass nach e Creeper, dee geet guer net. Ah, am Waasser ass dat och. Nee, deen ass am Waasser explodéiert, kann jo net sinn. Do geschitt awer näischt, ne? Ja, ech weess. Si frou, dass en am Waasser explodéiert ass. Ech traue mech zwar net méi wäit hei eraus ze goen, well. Hues du eng Dier dragebaut? Oh, hei ass scho rëm e Creeper explodéiert, mee déi explodéiere well een, well dee Radius dann net soss ëmmer besser. Déi explodéiere scho wann se nëmmen bei mech. An d'Nee kommen an da bleiwen se stoen, ech lafen se per fort an normalerweis sinn se mer dann ëmmer nogelaf. Souvill zum Thema, d'Schwäi spréngt net op den Drot, he? Ja. Steet d'Schwäi scho rëm um Drot? Déi hunn iergendeppes domadder. Ech weess net, ob et e Bug ass oder. Also um Gehege oder? Ja, um Drot vum Gehege. Hä? Oh, do mar Babyschwäin. Déi kënnen jo eleng. Dat ass eleng. Ja. Dat ass eleng. Do. Bon, mir hunn elo Babyschwäin. Awer komesch. Ech gi lo dat schéint Lach zouman, wat mer produzéiert hunn. Ech giff déi Höhl hei emol zouman, e bëssen. Ah jo, hei wollt ech och nach en Drot ronderëm bauen, dass hei keen an déi Minn fällt, well hei ass jo den Agang vun der Höhl. Jo, ech wollt do, ech wollt déi ganz zoubauen eigentlech. Nee, looss of, well soss ver, ah, déi heite mengs de, wou et ganz géi erof geet? Nee, ech weess net, ech mengen elo déi, déi bei eisem, bei eiser Plantage ass. Ah nee, ech hu lo déi gemengt hei. Hunn ech net nach eng Lieder? Dach, super. Ech gleewen zwar net, dass et honnertprozenteg duergeet, mee. Sou, ech setzen iwwerall mol nach Fackel, well et nervt mech, wann déi Creeperen iwwerall ronderëm lafen. A ganz gesond ass dat och net. Do lafen der scho rëm. An eng Spann. Nee, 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 Creeper. Mann, ech brauch onbedéngt e bessere Bou. Ech würde dat net wann ech géif. Nee, nee, Oh, ech nee. muss soen, dat war et och scho mat där Folg hei. Ech muss de Creeper awer elo nach hei killen. Ech féiere mol op d'Minn. Nächste Folg kucke mer wat mer dann mat der Creeper Invasioun hei maachen. Also ech weess net, déi Minn hei ass därmoossen domm ugeluecht. Ech sinn nämlech vun han, ech sinn no hannerzeg gelaf fir de Creeper awer kënne gläichzäiteg ze schloen. Ups. Dat ka jo elo net sinn. Ass scho rëm en dramatescht Enn. A wéi et da weider geet an ob den ob den Charel iwwerlieft huet, dat gesi mer dann an der. Iwwerlieft? Jo, iwwerlieft souwisou. Gesi mer an der nächster Folg. Bis dann, ciao.